Días, niños y niñas del aula Ositos. ¿Qué tal? Les habla su Miss Marixa. Hoy estamos miércoles 16 de septiembre. Sí, ya estamos a mitad de semana. Ya viene el jueves y viernes y termina la semana. Bueno, chicos, hoy día vamos a hacer algo muy interesante. Vamos a ver, ¿sí? ¿Recuerdan a mi amiga Carola? Sí, ella está muy contenta porque habían florecido. ¿Qué cosa? Sus flores, su jardín estaba llena de flores, ¿no? Y ustedes le habían ayudado a contar. Ahora Carola está muy contenta, pero está preocupada. ¿Qué será? Porque no sabe cómo mantener su jardín. Pero se puso muy feliz porque vino a visitarla. No vino a visitarla, sino que en su casa, cerca a su casa, vive su prima Paola. Y su prima Paola se comprometió en ayudarla. Por eso Carola está muy contenta. Le da muchas gracias a su prima Paola porque sabe que la va a ayudar. Muy bien, gracias Paola. Pero Paola es una niña muy entusiasmada, ¿sabe? Apenas le dijo Carola que iba a ayudarla a cuidar su jardín y ella comenzó a juntar muchas cosas. Y miren lo que hizo. Como estaba muy contenta, Paola se fue a buscar algo. ¿Qué traerá Paola? Vamos a ver. Y aquí viene manejando su triciclo Paola y viene trayendo un costalito. ¿Qué habrá dentro de ese costal? Vamos a ver. Y aquí está su costal. Nos lo ha dejado. A ver, vamos a ver qué cosa ha traído Paola dentro de su costal. ¿Quieren saberlo? ¿Sí? Dicen que es para el jardín, para estar cuidando el jardín de Carola. A ver, vamos a ver lo que ha traído nuestra amiga Paola. ¿Qué será esto? Una pepa. Muy bien, pepa. Esta es la pepa de una flor muy linda, el girasol. A ver, vamos a ver qué más habrá traído Paola. Una pala. ¿Cómo se llama? Pala. Muy bien. ¿Qué habrás? ¡Oh! Miren lo que trajo dentro de la bolsa. Un pino. Sí, lo quiere plantar en el jardín de su prima. De su prima Carola. ¿Y qué más ha traído Paola? Trajo una piña para compartir entre las dos después de trabajar tanto. ¿Cómo se llama? Piña. Muy bien, chicos. Miren todo lo que ha traído Paola. Pero pueden observar algo muy especial entre todas las imágenes entre todos los objetos que ha traído Paola. ¿Qué pasa? Sí, tiene algo muy interesante, ¿no? Todas repiten o tienen una letra que ya habíamos estudiado. ¿Cuál es la letra? P. Ah, P. El que explota, la letra que explota. Y aquí está la P en Pepa. Pepa, ¿cuánta P tendrá? Ah, 2. ¿Y pala? Una. Pino. Aquí también tiene una. ¿Y piña? Aquí está, una también. Entonces vamos a recordar la letra P. Suena así. P.
y explota. Muy bien, chicos. Ahora vamos a ver nuestra querida letra en las palabras. Aquí tengo, ¿cómo se llama? Pa. Junté con la A, pa. P, la sílaba P. Pi. Po. Y pu. Muy bien. Y voy a ver qué me están enviando. Una pera. Puma. Pito. Polo y paleta. Muy bien, chicos. Voy a juntar cada sílaba con su imagen que tenga como inicio esa primera sílaba. A ver, empiezo con la pa. Pa. Pa de paleta. Muy bien. Sigo con la P. P de pera. Ah, pi. Está fácil. Pi. Pito. Muy bien. Po. Polo. Y puma. Muy bien, chicos. Ya hemos relacionado cada imagen con su sílaba inicial. P de pera, pu de puma, pi de pito, po de polo y pa de paleta. Pero ahora vamos a ver algo muy especial. ¿Qué es este? ¿Qué animal es? Una paloma. Está en un tronquito parada. Paloma. ¿Qué sigue? Él es el que arreglan los zapatos. Zapatero. Muy bien, zapatero. ¿Y esto qué es? Es una lupa. Lupa. Muy bien, chicos. Vamos a ver que la P, la letra P, ¿cómo suena? No está solamente al inicio. También puede estar al final o en el centro de la palabra. A ver, vamos a ver. Paloma. ¿Dónde está la letra P? Al inicio. Muy bien. Zapatero. ¿Dónde se encuentra la letra P? En el centro. Y lupa. En la letra lupa, en la palabra lupa, la letra P, ¿en dónde estará? Sí, está al final. Lupa. Como se dan cuenta, la letra P puede estar en cualquier posición de las letras, de las palabras. Puede estar al inicio, en el centro o al final. Vamos a observar más. Les voy a presentar. Aquí tengo mi perro, lápiz, pimentón, zapatillas y un ropero. Muy bien, empezamos con el perrito. ¿Cómo se escribe perro? Ahí dice ro. ¿Qué nos falta? ¿Qué sílabas faltará? Sí, la P. Y aquí está la P de perro. Ahora tenemos lápiz. Lápiz, muy bien. Y viene la S. Falta ahí una sílaba. Se olvidaron de ponerla. ¿Qué sílaba será? La pi. Sí, la sílaba pi. Entonces completamos la palabra lápiz. La siguiente imagen es un pimentón. Mentón. Pero le falta.
¿Qué sílaba le faltará? La pi. Pimentón. Y seguimos con las zapatillas. A ver, voy a poner, a ver qué letra nos va a enviar. Satilla. Satilla. No, nos falta una sílaba. ¿Qué sílaba faltará? Sa-pa-ti-ya. ¿Qué sílaba falta? Pa. Zapatilla. Y aquí tenemos por último al ropero. A ver. Ro. Nos falta una sílaba. Esta no se llama ro. Se llama ropero. ¿Qué sílaba nos faltará? Ropero. Muy bien, chicos. Como observan, la sílaba pa, pe, pi, po, pu se puede encontrar en cualquier ubicación de las palabras, al inicio, al final o en el centro, como la palabra ropero o zapatilla o lápiz que está al final. Muy bien, chicos, hoy día vamos a observar dónde puedo ubicar y voy a ubicar la sílaba pa, pe, pi, po, pu. Muy bien. Así que hoy, miércoles, que tengan un bonito día. Me despido, un fuerte abrazo y cuídense mucho. Gracias.